Welcome to episode 2. Bï wɔk cït thii ku cït dheu ke thuɔŋ Jäŋ, bï wɔk yen piɔ̈ɔ̈c thïn. Cït thii ke thuɔŋ Jäŋ, aa ke kueen ëlä: a, e, i, o, u, wa, ya, va, fa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, za, ta, tha, la, ka, ga, ɣɔ, ca, ja, ɛ, ɔ. Akɔɔr ba jäl lɔ, ku ba ke la tïŋ kënë cït dït ku cït thii ba ke thɔ̈ɔ̈ŋ eeŋö wuɔ̈cden, ku ba jäl bɛ lɔ dhuk ciëën në episode. Na lɔɔr cït dheu ke thuɔŋ Jäŋ, kë cït na këc ke gut nhïïm, ke ka ye dheu, rötden ë tɔ̈ nhial, ë ke kueen ëlä: a, e, i, o, ɛ, ɔ. Ku yen ke cɔ̈kden në cït thii, ë guɔ tïŋ gän yen ke gɔ̈t, awääc kënë ë gut nɔm, ku kënë aa ke kor. Cït yäu ke thuɔŋ Jäŋ, aba ke yök episode 3, yen ka bïn lɔ thïn. Të cïn kënë cïn en ɣoi, kë yïn lɔ the next one. Thanks for watching. Kɔɔr ba jäl na nɛŋ kë ɣoi kë dak, wala nɛŋ kë cï rɔt dhiɛɛt, kë yïn gät ɣok on WhatsApp, wala email, wala cɔ̈ɔ̈të mobile, ku yïn bï wok yök. Lɔ daai Facebook page ku YouTube channel, cï gɔ̈t ya David Kobe Multimedia, yen ka bïn kek yök thïn. Shukran.